Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim sei diu chu ahile, O Ka Hinkho tia William Lhonga Medrin in asut ngailut thusim ina ngai diu ahi. Thusim chu ana ngai pai jing u hite. Keiman sungkhat a penkhompi pasal thum le numei khat kanei jin. Keiho ucha lah a kei hi aneo pen kahin. Mi ni ti agel ding ham vang kahepon, keima mudan in nu le pa te hin achate lah a len pen ho le aneo pen ho hi angailut dehset jiuvin. Chule chapa changkhat ho le chanu changkhat ho hi angailut nau alen dehset in ahi. Keiho ucha lah a neo pen kahi jeh chun kachun le jon eingailut lhonna asangin eikineppi lheh jeng lhonin ahi. Kanu le pan kakoma asei ji lhonin, Neopu, nang beh in lekha phaten simin lang, mi hetthei khat hitei ding ngaito o. Na ute ho lah a kineppi thei um talou va, nang beh in lekha gunchu tah a nasim lou le keini dinga kinepna ding dang aum tapoi. Boi, na ute ho thilbol vang hin jom hih beh in, eiti lhonin, eina tilkhou ji lhonin ahi. Ajeh chu ka ute jouse khamna thei jah ngol gam uva, leiset nopsahna jenga kisa chavei gam u ahitai. Hiti ahi jeh chu kanu le kapan achate lah a neo pen kei bou eikineppi lhon jeh a, nitin le phat tina eina tilkhou ji lhon ahi. Kaneo nalai jeh chun ken jong kanu le kapa thusei jouse kangai jingin ahile kachunga akipah lheh jeng lhonin ahi. Kapa hi police officer ahi jeh in phat tamjon insunga jong aum thei ji pon. Kachunnu chu in ngah a pang ji, insung ngah toh le tham ho chu sun nilhum lhum in aboipi jingin ahi. School kai a kache ding teng kanun dangka 50 eipe jin. Boi, nagilkel phat le neh thei kichoh nan nei jin lang, ahivangin thil phalou ho choh nan vang mang hih ta o, eiti jin. Ngailutna neitah in jingkah seh le eivailhah jingin ahi. Kasunggil akel phat le ken jong kache jin, dukan a neh thei kijoh ho chu kakichoh jin. Oivana dinga kane jin. School kikhen teng tuition a kache kit jin, jan teng nidan kah ni tabang lekha kasim jin. Hiche chu keima dinga katoh thupi pen ahi jingin ahile, nom kana sa lheh jengin. Phat le nikho, kum le lha achal jing bangin, tahsa le lunggel jong akhangtou jingin. Nikhat kaloiten kakoma asei uvin, Neopu, hung o, ju gadon khom u hite, eitiuvin. Kei chu kada in, Loite ho, nanghon gadon tauvin, kei vang hung ponge, katin ahile, nahung lou le thei ponte, tiuvin, kada kacham louvin, ju don dingin eipui tauvin ahi. Kaneo a pat a ju kana don khah lou jeh chun kadon lut thei mong mong pon. Ju don jouse hi kikou khom hen lang ajah uva, ju nadon pat a kona nadu hitam? Ole nahin don phat a bou nahin du bep ham? Tin khat khat in thudoh kibol le ju kadon masat pen ni chun kadu e, ti thei ding mi lhom lheh jenginte. Dumo sasa kiham bol tah a don don phat leu ahin dudoh jiu ahi ding tahsan aumin. Mihem jouse vang kibang pon. Adon masat pen nia kona adu a jong mi beida ponte. Ahinla alhom jo vang hitei ding ginchat ahi. Khatvei ju kadon pat phat in avel a don kit dingin ahung um tan. Kaloiten eikou jiuvin ju gadon kit tau hite, eiti phat leu kada kacham louvin anung u kajui jing tan ahi. Ajo jo nan ju tuina chu kahin hedoh tan ahile, nikhat jengcha jong ju don louvin kaum thei tapon. Hijeh chun kachunnu koma sum kathum jin ahile, eingailut val jeh chun niseh le 100 200 eipe jing tan. Hiti chun niso tinin ju kahin don jing tan ahi. Achai chai nan khamna thei dang jong kahin ne tan ahile, kei a dinga lekha simna ding phat aum thei mong mong tapon. Khamna thei mong mong hi khat ineh phat le aphatai kiti thei pon. Aban ban in ahin kine to pen ahi. Katoh ding ipi ham ti jong gel phalou khop in khamna thei a kangol in, ka u te hinkho man bangin hinkho kamang tan. Kachun le jon ngailut jal in eihil ji lhonin, Ahinla keiman ipi asei lhon ham jong ngaipeh louvin, leiset nopsahna jengin kakisavei tan ahi. Ka hinkho man dan chu kanu le kapan eive ji lhonin, eikapipi jeng lhon tan. Kei dinga khamna thei ho dalhah ding vang ahahsa lheh jeng tan. Ajeh chu khamna thei thil hon kei joh eile neh u ahitai. Katahsa jong agong tultulin, loi le gol ho nung jeng jong kapha jou tapon. Kalen gol chengin eikou jiuvin, Neopu, hung o houin kaijin cheu hite, ahilouleh hung o Pathen vahchoi la sakhom u hite eiti jiuvin. Kei chun ima louvin kagelpeh jin, kana nuisat jiuvin. Among monga jong tutah a pengthah pai ding chu kakhang pamai kana sah nalai ahi. Kateh jep teng lang teng olin kipengthah nante ti chu keima kana kingaitona ahin, keima lunggel banga thil jouse hung lhung dinga kana gel ahitai. Nikhat kailhang dunga kham pumpuma kagache le, vangset umtah in gari khat in eihin tat kha tan ahile, khohelouvin tol laiya chun kakijam tan. Kho kahin het kit jouva kamit kahin hahdoh le, o, da aumna lomlom in, damlou in, lou in, hospital sunga elbai a lum chu kana hitai. Kakeng langkhat abong tan, kakhut jong langkhat abong tan. Kalainat val jeh a kakaka jeng vangin aphachom tapon. Hinkho lhunga elbai hinkho mang ding chu kahi mai tan. Phat chesa kahinkho man dan ho kanung gel le kakisih in, kisihnan kadimin. Ahinlah phat chesa chu kou kit thei ahi tapon. Iba kalo ding ham, ham vangse chu kahi mai tai. Katahsa le akeh khat khamna thei jin aneh chaisa hitan. Khut khat le keng khat bou kanei kit chun, kalungthim a lang lou ding tin cheng alangin, gel lou ding tin cheng kagel jeng tan. O, hiti ding lam ana heleng, kalen gol hon, houin kaijin cheu hite eina tiuva chu ana kiche ta dinga, tua la che nom jongleng elbai kei dinga hithei talou. Kaphat chesa chu apamai nge je. Go banga donthah kit thei ding hileng vang, khamna thei ho ngolpi taponge. Vannoi nopsahnan jong hinkho mang kit taponge. Thilpha khat beh jong tongdoh man louva tuhin thileng, vangam kalut nadem, tuhin kisih leng aphachom nadem, kati nahile, thilpha khat beh jong bol man louva vangam kalut ding chu kakitahsan pon ahile, lhasetnan kadimset jeng tan ahi. Dammo jalkhun chunga thoudoh thei louva kalut phatin, kalen gol chengin jong ponse bangin einol tauvin, ngailut jala eihung vul lhon, neh thei jat chom chom kaneh dinga eihin choipeh jiuvin. Ahinlah ken vang imacha jong kaneh nom tapon, kalen gol ho kamu le, kalhasetna asang dehset jin. Kachunnu le John ngailut jala lhamonna thu ijat eiseipeh lhon vangin, kalhasetna jong akibe cheh cheh jeng tan. Hiti ahi jeh chun kachunnu le John jong mitlhi vachut chut pumin eimo vetho jeng lhon tan. Keiman kalungthima kaboipi pen chu tahsa thu ahi tapon, kalhagao hinkho ding joh chu ana hitai. Kalhagao hi asohcha mong nadem tia kagel ji teng, phat chesa a kasetna ho bou kalungmit a alang jengin ahile, vangam kalut ding chu kinepna himhim kanei thei tapon. Bible sim ding kati jongle kalonlhi puma chun kasim lha thei tapon ahile, kahinkho chu ahahsa lheh jeng tan. Thi ding jong kakichan, leiset a lenbe nalai ding jong kanom kit pon ahile, keia dinga hin nopna himhim aum thei tapon. Mitlhi long puma avel vela katao tao jeng vangin thilpha khat beh jong kaboldoh thei talou jeh chun, lungmonna himhim kanei thei deh pon. Kaneo laiya Sunday School a jilkung hovin eina hil jiu Bible chang khat kalunga mangmon ahung lang jin. Hiche bou chu kalungin agelgel jeng tan ahi. Kahin nom tapoi nati nading ni le lha kum ho hung lhun masang, nakhangdon pet hin nasempa geldoh jingin, tia Pathen lekhabu thenga kisun. Hiche thu hi kagelin ahile, keima hinkho toh akitoh jeh chun, o, hiche Bible chang kana simdoh lai chun thilpha nabol leng, hitia hinkho kimang lou dinga katin kei le kei kakioimo tan ahi. Elbai kei dinga vang mitlhi long puma, O, chung Pathen, kahinkho chesa a kathemmona cheng nei ngaidam in. Tahsan kile thei hih ta jongleng, kalhagao beh lungset in sangin, tia taona kaman tailou chu, bolthei dang kanei tapon. Kisihna mitlhi long puma Pathen koma taona kaman kom jongle taona jong mangchai theilouvin, kanan kajou jitan. Ajeh chu kei dinga kinepna dang himhim umlou ahitan. Taona kaman lou teng, taona man ding bou kanom jin. Ahin taona kaman teng jongle thilpha khat beh jong boldoh man louva, vangam kalhun ding chu kakitahsan thei pon ahile, kahinkho chu nopna himhim aum thei tapon. Kei ve dinga hung jousen jong alhia kitheh cheh jiuvin ahile, kadamsot ding jong kakinem tapon. Kathi phat le damun meidil a kache jeng ding chu kagel le, kangai ngam pon. Kajotna ding mun chu hahsa kasa lheh jengin, imacha bol thei louvin kajalna khun chunga chun hiche jaila hi kaphone a avel velin kalhan kakapipi jitan ahi. O kahinkho, janmang himai henlang, samang kajal ajan kal ahin, gobang ana don thah kit mai le kanom nge je, tuijang then kanom. O alemsa kahinkho, pahbang hung vul kit o. Katoidon lai nikho chomkhat beh man kit kanom, kalengol ngai cheng toh. Pahbang hung pah kit o kahinkho. Lenpi chengin la pona ngai nolun, thingthet sa nolin einei jou ta. Lungnopna ding himhim um talou. Hitia hinsang kholsin kanom joi. Lai um veiya eihung vil ho cheng jong, banjal kasan eilem ngam talou. Hinlai nikho lonlhia lonna jeng, hitia hinsang kholsin kanom joi. O chung Pathen, kahinkho chesa a kathemmona cheng nei ngaidam in. Tahsan kile thei hih ta jongleng, kalhagao beh lungset in sangin. Hiche la hi sun le jan umchom louvin, kakhah phat phat le kalha jin. Ngailha jou louvin kalhisopipi tan, ajeh chu hiche la hi kahinkho toh akitoh jeh a, keia dinga la dang jouse sanga ngainom um pen chu ahitai. Khamna thei ho le vannoi nopsahna hinkho mang nahi khah le, kikhol chen inlang, phat pha nanei sungin thilpha bol loi jin. Injo le kei hinkho tabang hi tohkhan nate. Thilpha nabol nom jongle nabol theilouna nikho hung lhung ding. Phat chesa ho nanung gel a nakapipi ding ahi. Kisihna phat hung lhung khante, ageisang man kikhol in. Nadinna mun kive phan, phasa dema um nahi hinam? Pahcha tabang hinkho, jing le thai a bei ding kihe theilou. Jing le ol din kigel dan phat in lemsan kha nate. Kihilna thei tah, lungset um tah thusim hichan chu nakichai tai. Thusim dang dang jong ana ngah jing u hite.